de l'eau, des arbres. Plus parfaite toujours que la chose physique, respire son image au bleu miroir de l'eau. L'eau, miroir éternel, ornée de la présence illusoire des choses. S'il y avait des cygnes auprès de ces canards, et si l'un de ces canards n'était pas sur le point de manquer de dignité, j'évoquerais le joli mot d'enfant dont parle quelque part Jean Cocteau. Un cygne, c'est un canard avec un cou majuscule. Dans le miroir liquide, il redevient souvent autre de forme et d'âme entre les doigts du vent, le beau nuage blanc jamais tel que lui-même. Les grands arbres profonds, aux gestes d'éventail, gémissent sur nos fronts de toute leur ramure. Tout n'est plus que parfum, tout n'est plus que murmure, dans l'immense torpeur où fondent les détails. Cette évolution des formes de nuage en nuage, une forme effacée en l'autre, s'effaçant dans une autre, et d'une autre, et d'une autre suivie, c'est là toute la fresque immense de la vie aux 100 couleurs, où frémit le désir. Ineffable saison, azur illimité, chaud soleil qui mûrit le cœur, charnel été qui prend mon corps dans une étreinte de lumière. Ah, que fleurisse en moi l'amour, ô rose dont le parfum profond fait mourir de langueur les fleurs qui se levaient dans le buisson du cœur. Ouvre ta gorge, amour, divine rose humaine, que ma jeunesse y plonge son visage et mène un bruit d'abeilles d'or qui butine en chantant. Prends racine, grandis dans mon sein palpitant, baigne-moi de fraîcheur, de splendeur végétale, ô rose épanouie en robe de pétales. Que j'écorche ma vie à tes épines, fleurs, suave emmêlement d'arômes, de couleurs. Qu'importe que je souffre et pleure et souffre encore à te vouloir dresser dans mon cœur déjà mûr, si j'héberge avec toi le soleil et l'azur,
qu'importe que des pleurs dont l'âme est arrosée, je te fasse au matin un collier de rosée, que ta racine plonge et me déchire, amour. Si pendant que tu vis au jardin de mes jours, l'homme peut s'abreuver aux fécondes paroles que je ferai monter du sein de ta corolle. Ô rose, jusqu'au jour, hélas, si tôt venu, où les mains pauvres, sans rêve au fond des yeux, je m'en irai dormir dans l'ultime poussière. Je ne veux plus pencher sur ta robe princière que chanter plein ma voix ta divine chanson, ô fille de lumière épinglée au buisson.